Oui, mais nous, quand on parle de ça, c'est ce qu'il y a, c'est nous, quand on voit ça, et même là, c'est ça, là. Quand on met sur nous, ratsutamme siin, tää. Mutta kun saita ja saita, mulla on tehty takuaks jopa hellaks näitsest istumisest takuaeksi. Mätli se avun on kõhnas jää. Kauan sa neid pruute valit. Ise ütlesid, et tule mulle koisa isaks, otsime pruudi, kõik teeme pulmadana, mis sa nüüd teed? Pärnu pruudid sulle ei meeldi, need on virtsakad põl... Me sa siin põlvas käisime, noh. Mis need on paksud liiga ja teile omad sulle ei meeldi ja... Tead, mis nüüd ma ütlen sulle nii? Oot, oot. Mis koht see on? Oot, oot. Näed, see on ju Põltsamaa. Niimoodi. Ja nüüd teeme nõnda viisi. Sinu viimane lootus on Põltsamaa. Ja kui sa siit omale pruuti ei leia, panen mina kosjaisa ametin maha. Liigume Põltsamaa peale. Küll me leiame, küll me leiame. Nii, kas me läheme nüüd sinna poole? Keerame ikka sinna poole. Pöörame sinna poole. Jah, pöörame sinna poole. Läheme sinna poole. Siis saame jõi järjest läbi. Hobu tahab jootmist, sass. Kuule, pea paata näha ühe hea kanda. Mine. Paras joogi koht, näe. Aster! Tule ole. Liguts ka. Näe, ei tahagi juua. Mis me siis teeme? Pean mina vaatama panemust, võibolla tahab panemust raami juua. Aha, no lähme kuskile mujale. Aga vaata, kui ilus siin kõik on seal Põltsamaa kandis. No, kas me leiame täna siit pruudi või leiame? Leiame. Aga peame leidma. Lähme edasi. Edasi ei taha sõita. Tõmi nii, näed, sass ka ei taha enam sõita. Ei taha. No, sõidame veel natukene. Väike kannatus ja sõidame, jah. Leiame siit nõu, kelle käest kihtud. Tere teile, mehed ja naised! Mul on suur mure. Meil üks hobujõud sinna ees on. Ja temal suur on kütuse kulu. Kas teie keskel on mõnda meest nimega kulu? Kui on selline mees olemas, siis ma loodan, et ta vähendab meie kütuse kulu, et sellest tõuseks tulu. Mul oleks hea tauda. Annab kaera vähem. Ole ka keskma, ole maa.
koos , tervist . tervist . mina olen niisugune mees , ma olen Kosja isa . väga meeldiv . ja Laite on minu nimi ja me oleme nüüd juba 2 nädalat reisi peal . hobune on väsinud , mina olen juba tüdinenud . aga see noor mees , Ants on tema nimi , tahab naist võtta ja valib ja valib . nüüd me käisime Pärnus . tema ütleb , et seal on liiga pirtsakad noorikud . käisime Paides , ütleb liiga paksud tema jaoks . käisime Keilas , seal pidid küürakad olema . mina ütlen küll , et kõik on kenad ja nüüd me tulime täna siia . vaatan Põltsamaa . ja nüüd ma ütlesin Ants poisile , et nüüd keerame Põltsamaale sisse . ja kui me siit sulle noorikut ei leia , panen mina Kosja isa ameti maha . aga ma ennem kuulasin natukene maad ja mulle öeldi , kui jutt on õige , ütled õige jutt . ma kuulsin , et teil pidi siin linnas 3 kaunist noorikut olema . täitsa kohe nii mehele mineku eas ja kenad nimed pidavad neil olema . üks olevat Põltsamaa punane , teine Põltsamaa tõmmu ja 3. kohe päris Põltsamaa kuldne . on . on niimoodi ? on . kas nemad on ka siinmail , kas neid täna kusagil ka näha võib ? peab otsima . nii vabalt võtta ei ole . vabalt võtta , kas sa kuuled ? siin on noorikud hinnas . aga sina otsid ja otsid , ei ole rahul . nii , aga kas on lootust meil ? no ma arvan , Põltsamaa on selline Kesk-Eesti , Mandri-Eesti keskpunkt . siin on Põltsamaa nimi on tulnud põldude maast . nii et põllud ümberringi , maanoorikud , kenad noorikud ümber Põltsamaa . Neid on siin päris palju . ja kõige kenamad nendest on siis need 3 ? 3 . Kuldne , tõmmu ja punane . no milline peale läheb , ma ei tea , seda ütleb peigmees . ahhaa , see on nii , et tema ütleb nii-öelda lõppsõna , aga minu asi on siis nagu öeldakse , leida ülesse siis nende isa ja ema . me peame siis otsima üles , kus nende see kodupaik on . oi , neid Põltsamaal kohti on väga palju . Neid annab otsida  kas ta on siin lossipäevadel või on Adaveres seppade päevadel või on Pajusis või on Lustiveres või on Lilleveres , seda ma praegu öelda ei saa . aga mulle öeldi , et pidavat olema siin üks loss . loss asub täpselt siit üle jõe . saatega puude tagant . ja täna on seal lossipäevad , võib-olla . lossipäevad ? jaa  no siis ma usun , et kui on lossipäevad , küllap seal on ka muusikat , on ka rahvast ja küllap siis ka need 3 kaunist neidu liiguvad seal ringi . arvata võib . ahhaa , näed poiss , meil on lootust . nii et ega midagi , me nüüd läheme , mis kell seal algus on ? algus on 7. ahhaa , õhtul jah , no näed , õhtul me õigel ajal tulime siis . nii et nüüd ei ole midagi . meil on ka Kosja kaup on kaasas . väga meeldiv . nii et kui pereisale ja pereemale meie kaup meeldib , meie jutt sobib , ehk saamegi kaubale . no neid lambaid ja muusid peab kõvasti kaasas olema . peab jah ja. ? siin ei ole odavad naised . pea meeles , siin ei ole odavad naised , tublid , töökad ja kaunid . ega me ka esineme väärikalt , jah . väga meeldiv . no tore , kena teile ja ootame siis kõiki , kui me kaubale saame , teatame kõigile , siis ka me loodame , et me saame veel pulma kah pidama . head kuldse otsimist . aitäh teile . ja mitu päeva pulm kestab ? no nõnda palju , kui rahvas vastu peab . väga meeldiv . jah , ega me ei ole viletsad vennad . nii , kohtumiseni . aitäh , et tulite . aitäh . nägemist  nii et nüüd ruttu aga peale ja lähme vaatame , kus need kooristud on . nõnda siis , lase sass lossi õuele , vaatame , kus me saame pruudiga . nõndaviisi .
teeme koisaseisu ära ja siis saame pulma. Vabandage, palun! Võist tahpule, tahpule, vaikselt roo. Vabandage, et me nüüd teid tülid... Kohe, vatsalt, jah. Ma kuulsin, et teie olete need saare peremehed. On nõnda viisi. Saare talu on see tõesti. Väga meeldib, lubage teile lähemal astuda. Mina olen Jaan Aitaja. Ma olen see kossiaisa, käin saarte peal ja mandri peal ja ikka otsin noortele meestele kauneid noorikuid. Oi, kui meeldi. Aga nüüd on põhjus ka teada siis just. Jah, aga põhjus nagu ole, aga täna ma ei ole kossiaisa. Täna ei ole. Lihtsalt me reisime, vaatame Eestimaa lootust ja teate, näete, vihm tuli kaela. Meie hobune ligunes läbi. Ja ütles, et täna me ei jõua. Me ütlesime, et me ka enam ei jõua, siis öeldi, et aga saare peremees perenen on väga lahked, et nemad lubavad teile alati vihmavarju jalgu puhkama. Ruumi meil on tõesti palju. Jah, kui teil sobib siin, eks võtki istete puhake natukene ja... Suurim tänu teile. Jah, ma kutsun kohe noored mehed ka lähemal. Jah, palun. Nii, ole hea. Näed, sina istuiski kui kaugus minu siin. Jah, nii, vaata see. Sa siis pane saa maha. Ma panen selle siia maha, jah. Jah. Ja mine vaata nüüd, mis runakene meil seal teeb. Anna teile kaeru, lasti ma puhkab, eks ole. Jah, ole tuppi. No, jah, istu. Jah, istu. Ei liigu kodu. Istame siis, jah. Ma vaatan, jah, ma vaatan, jah. Aga miks rahvast täna teil nii palju siin koos on? Mis teil on talgud või? Ei ole, vaata, meil oli täna siin aias suur pidu planeeritud. Pärast kartuli panekud või? No jah, kartul on juba pandud, kartuli põitseb, aga me ikka teeme korraldama. Ahaa! Vihmajas sisse. Vihmajas rahva sisse, noh. Ahaa! Igas pidu pidamata ja pidu tuleb ikka pidada. Pidu tuleb alati pidada, kui töö tehtud, eks ole, siis võid kodus olla ja pidu pidada. Ega minul ka tänavu kerge ei olnud. Näed, noor mees teab oma kodukantist, tema on teisest kantist, ma olen Tartumaal. Mul oli sellel kuumal ajal, panin kartulit maha ja uskuge või mitte, mul kartul köpses ära vau vahel. Jaa, ma ei saanudki edasi panna 10 meetrit, panin, vaatan kartul sotsed taga juba. Õige ka. Siis ma kotsisin kohalikult pretsumehed kohale, nemad kallasid igale kartuli vett peale, lups vakku. Ja läksi kasma. Elusti kasvab. See on täitsa uus meetod, jah, seda kakumel, jah. Aga vaadake, mina olen kõike seda üksine teinud. Kokku aeg ikka omas talus, no... Vanamur läks nagu sinna iga kärjest tulka. No siis peab üks sirgama. Lapsi meil ei ole ja... Aga hakkama sain. Aga kuidas teie hakkama saite, kas naabrit abiga või kahekesi või? Noh, meil on nüüd siin ju lapsina üsna. Meil suur pere, meil 9 last. 9? Jah. On nii palju või? 9 last. Jah, on küll. Jah, nad käivad kodult ära, tuleb tagasi, kui kokku on 9 vist. Ja kõik on muidugi poisid ja... Ei, tütred ka. Tütred ka. Nii tubli. Jah, 3 tütred ka. Kuule, tütred on ka. Ja, assoo, jah. Rõõsa piima peal kõik kasvanud punapõsksed. Rõõsa piima peal. No, siis äkki mida? Jah, tähendab, no tütred muidugi on kõik on mehele läinud ja lapsed juba ja... Ei, ei. Ei olegi või? Ei, kõik on peres alles. Mis? Kõigis jutulid jääla. No, külmapesid, jah. Ah soo, nii et tütred ja kohe päris palju ja kõik on vallalised ja... 3 tütart on meil. Üks ilusam kui teine. Üks ilusam kui teine ja targad ja... Targad. Ja virgad. Virgad. Ja lompakad. Tähendab käbejalgsed. Käbejalgsed. Kiirejalgsed kõik. Väga töökad tüdrukud. Kõiki tööd nad oskavad talus. No jah. Tähendab, kas ma mõtlen nii, et noh... Kuule... Peremees tunneb tütarte vastu huvi või? Või noormeeste vastu või? Jah. Ma kohe pean nõuna. Kuule, kas ma nüüd räägis õige tuttu ka, vajan ikka loru edasi või? Räägin nüüd õiget ka ikka. Õiget ka räägin nüüd. Aha. Oota, kus ta nüüd oli siin, jah. Vaat, asju on selle...
Oot, mis ta ütles? Tütreid palju ja kõik on kenad või? Ja sa oled aru. Oot, kas need on need samad, mulle täna öeldi siin linnas, et see Põltsama punane, siis pidi Põltsama tõmmu ja Põltsama kuldne. Ja. Tead ja mees on kohal ja. Ja kõik on teie tütred. No need ja. Kolm on küll meie omad ja. Kuule. Ei no ega mis me siin jah, ega vihmaan ilm on väljas ja kõik, aga no peremees perenele, kuidas öeldakse, noh, ega me tühja niisama ei sõitnud ka, meil oli ikka päris tõsine kosja reis ikka ees. Jah. Vaata siis, noh, me mõtsime, et meil kah nagu üks armsaks saanud Põltsama punane siin kaasas. No vanasti oli eestest nagu kosja viin ikka punane pidi olema. No paneme ta siis kauba algatuseks nagu paika või nii. Masso. Jah. Aga see tähendab seda, et tundub, et te nagu selle vastu midagi ei ole, aga ega me siis noh öeldakse, kuidas ma ütlen, põrsast me kotis ei osta, tahaks ikka tütreid näha ka. Ehk perenen oleks nende lahke või kuidas peremis arvab? Millist te siis näha tahate, kõike kohe või? Ei, kõik korra, ükshaaval, vaatame üle, katsume üle ja noh siis. Või punast või kuldset või? Tõmmud või millest me alustame siis? No nõnda misuke perenaisele peremale kõige arvsam on. Ja palun, me võtame kohe kaugemale, siis me paremini näeme siitpoolt. Näe, tule sa istu siia, siis sa. Ja perema kunagi, kuni ta kutsub siia, ma ka siis. Ole ääres. No ma tulen siia, jah, aituma, ma istun ka siia, ma panen siia. Oot. Tule. Mis asja, ta nüüd tuleb. Tule. Saad nüüd aru, mis asja see on? Tule. Tütrekene. Assoo. Aga miks ta niimoodi on nagu idamaades? Ikkagi varjatud on neakene. Ja ei tege toon, peremal on õigus, sellepärast, et varjatud peab olema, ega siis elu pole lõrtsida. Ja temal on niisugused kombed, et tema laupäeviti tahab ennast niimoodi ära maskeerida. Taha laupäev, nii et lihtsalt juhtsite sellel päeval siia, kui maskeeritud on. Oot, kuule, aga tead, nüüd on nii nagu vana komme ikka ütles, et nüüd tuleb siis katsuda, et kas on ikka see õige, muidu võtad põrsast kotis. No katsuda üles siis, jah. Vaatame järg. Ikka eest ja takka ja altpoolt ja ülevalt poolt ja... Korda, mis ta nii kõrgleb kogu aeg? Ega ta aid ometi põe? Ei ole. No poiss! Ta ei ole poiste ligi olnud enne. Ah, su sellepärast pelgab, jah? Jaa. No nii. Esimene peil. Oota, ma küsin, mis sa Ants poiss ütled? Võtad ära või? Siin on midagi valesti. Valesti on või? Ei võta! Mis sul valesti on? Ei, seda me ei võta, me tahaks näha, aga seda. Ei. Aga kui ta ära ei võta, siis peab nägema, kes see ikka siin on nüüd. Noh, kas on see tõmmu või kuldne või... Jurma, see pole tõmmu ega kuldne, mis asja sa siin teed? Või nõnda viisi petma? Ma ei räägi ka rohkem. Ei ole viga ja kennas, oli nalja teinud lihtsalt. Oli, jah? No jah, no meil neid ju... See on nalja nüüd või? No venna see nalja võibolla, jah. Assoo. Kas ei meeldinud see või? Ei võta, nüüksed naljad mulle ei meeldi. Ei meeldi. Kas ikka nüüd peretütar saab näha või ei saa või? Ma tuun oma teise tütre. Ah, teise? Jah. Oota, ma pean näha. Kuule, kas vaatame edasi või? No vaatame ikka. No vaatame edasi, jah. Teine aga olgu nii, et... Huvita, miks ta muigis, ma ei saanud aru. No, aga nüüd ole terane. Katsu kõvasti nii, et kitsub käes. No nüüd. No küll, see on see sõna. Sama, jah. Ei, no, aga see. Tolonka, pausa, näe. Tolonka. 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 Jaa,
mis asja viib? Katsu, katsu järgi! Katsu, mis ta asja nagu rabeerida! Katsu siis! Jalg on ka veral! Ma näe vahe sisse pole kisub! Lasta kõnnib natukene! No katsu, katsu ka veel! Katsu, katsu, katsu! Tuleb, tuleb! Kas võtad ära? Ütle ruttu, kas sa võtad? Võtad ja võta! Ei võta! Ei võta! Ega sul enam valitud ei ole rohkem! Mis asi siin on? Mul lehmad! Võt! Vennake! Võta oma tead! Mis sa kaua sa siit kõik? Aga jumal, minu peipus põssi emmatavad ära tead! Kas on palju need põtsis või? Ei! Ei ole! Kolm tütart on meil! Jumal tänatud! Kolm tütart on meil alles! Kaks võts pruuti, ma ei tea! Kaks on olnud teid ees! Vot! Mid on või kolm, ma toon kolmanda ka teile näha! Oot, ma mõtlen! Ma mõtlen! Kule! Ega sul sest kahju ei ole? Ei ole? Ei ole. Algu? Mis see on? Kolm korda on kohtu seadus, too näita. Panen silmad kinni, ma ei vaata ka. Väga õige. Aga siis rohkem ei usu enam. Kust otsas see nüüd on? Kule, aga see ei olegi lopakas. Vahi, see on päris kerge jalaga. Seda peab hoolikamalt. Seda peab hoolikamalt vaatama. Kule, pais, minu vaist ei peta. Katsu õrnasti, katsu õrnasti. Sest samm oli üsna kena. Ta meil kõige ole. Kule, ja jalad sirged on, nii kui noore hirveel. Ja katsu, katsu, katsu. Ja vaata, kui kenasti. Noh, mis sa ütled? Ei taha. Ei taha? Ei, seda ei taha vist. Ei, sellega. Tunned? Võtame. Südamega tunned? Jah. Kas see... Noh, viimast korda küsin, kas tunned südamega või lihtsalt, noh, jonni pärast? Südamega. Südamega. Võtame katte maha. Ma ei julge maha. Oi, jah. Noh, võtke maha katte. Jumal, noh, jumal, kui kena sa oled. Teed säikere, tiirukere, tiirukere ja vahviku kerges, vahviku kerges. Nii ma... Aga tõsta käes, üles. Jumal, kui seda naerata, ma võtaks ise oleks nõksu noore. No nii, kas meeldib? Meeldib. Meeldib. Oh, näete, nägu naeru täis, tubli, istu, nüüd räägime edasi. No jaa, nüüd võiks juttu hakata. Aga ma ikka küsin. Ma ei tea küsin, ei katse, et täna peab ka. Vaata, näed, tuleb tulemas. Vaata selle põhine kõvasti sinna. Ja kui ta on surm tõsine, siis oled sina võltspruut. Naerata! Jumal, siis on õige, nii silma nägemine, sul on terran, eks ole. Niimoodi, aga ütle, mitu ammast tal on praegu seal üleval. Mitu paistab? No, 16. 16, mitu ammast sul on? Ma ei tea. Jumma, kus ta teabki, kui niimoodi kenasti armsasti silma vaadatakse? Ei, sa oled tubli tüdru. Sa oled tubli tüdru. Ole kena. Ma nüüd... Tütrekene. Tule võtta istu siis. Tule minu kõrval. Ei, me peame küsima ka. Jah, aga sina ole paimiel kambrisse, aga võtta ühtis siis kaasa ka. Me vaatame, kas sa ikka oled osavaks sõrmega ja... Jah, eks ole. Nii, no perema, mulle tundub... Ma räägin edasi. Ja olge, head, pereproua, pereproua. Oot. Kuule, kas see on see naabriliisu või? Jah, mina olen naabriliisu, jah. Vahi, nõnda käpi. Ta on nii kursis meie eluga. On. No ega midagi mulle tundub. Oot, aga miks ta nii vara neid tee, kuule? Aga... Ah, soo. Aga kus või? Kas saaks ka teada, kus kandi mees on? Peig mees. Mis mees tema siis on, jah? Me nagu me ütleme niimoodi, meil on kosja kaup on kaasas ja nõnda kuis on kaup, sealt poolt ka meie pärit oleme. Me mõtleme, et kui me kaupale saame, no see oleks nagu kosja, mis ta on, kaup või vii, kosja kaup, no vaadake järgi ja... Mis siin on? Vaadake järgi ja...
Kosta. Selle kauba nimi on Ants, nagu nõnda, nagu minu peikmeest poiss. Ära, ära, saab tema peikmeest poiss. Jõgeva Ants, jah. Kas see on hea, Ants, ka hea? See on Eestimaa parimaid kartulisorte, Jõgeva Ants. Aha. Ma mõtlen, et noh, et pulmalaual nagu kõlpaks või? No jah, aga palju temal ka neid muguleid siis sinna allaga tuleb. Temale või kartule? No ikka Antsule ma mõtlen ikka, jah. No, Ants poisile tuleb mugulaid peresse nõnda palju, kui naisega kokku lepivad. Aga kartulele palju peale ikka korvi täiti kaupa. Võt seda ma tahtsingi teada, nii Antsule ja kartulele. Kaup on hää. Kaup on hää. Selge see. See sobib. Ja kas ta ikka ka üle ja talle vastu pea. Kolm aastas seisab puutumata või ära mitte. Ja Ants ka ei haigestu ja. Ei. Jah, ja siis kui võtad sööd, lausa sulab suus. No jah. Nõnda. Oi, kas te näete? Vaata, mis vahepeal peretütar tõi. Kas sa näed, kui tubli kudu ja ta on? Kuule, selle me peame küll nüüd ära võtma sulle. Jah. Teeme niimoodi. Jah. Teeme nõnda viisi. Seisa ütlesid ka, et muidu paned veel isane amet maha. No siis ma ei pane. Teeme täna kosjakaup ära. Nõnda viisi. Nõnda, kui vana komme oli. Ma saan aru, et see on siin nüüd aiteh mulle. See tähendab seda, et mina olen tütrega nõus. Nii, aga mind nüüd huvitab, kallis perema, kas perema on nõus siis sellele noorherrale oma tütart loovutama temale kaasaks saanud? Raske südamega, aga nii kenale poisile. Ta on töötas pois ka. Meil ei ole kahju anda. Ei ole. No kuidas sa arvad? See on siis pereema jah sõna. Jah. Aga mis nüüd pereis arvab ka? Milline on tema nagu otsus? No pereisa mõtleb, et kuidas seda ikka seda põltsama kuldset niimoodi ilusti hoiab, nagu teda siia maani on hoitud ja... Siis nagu... Ja siis teda ikka nii ülemäära ei pruugi ja ei tarvita, sest ega tema on meil üpris kapriisne vahepeal. Siis tuleb nurgas istuda ja lihtsalt tal otsa vaadata ja mitte teda pruukida. Aha, said aru, mis sul öelda? Et kui niisugused asjad võib olla paika saab pandud, ma oma tüptere järgi ju tean seda. Jah. Siis võib sellest elust päris kena siis välja tulla. Nii et see põltsama kuldne... Tema on siis see kõige armsam tütar teil siin kandis. No nii ta on, jah. Ta tahavad väga paljad. Aga ega siis tõmmu ja punane pole ka pahad. No see on juba teine kaup. Kas see on... No üks kaupiga korraga, jah. Üks kaup korraga, jah. No ega midagi. Ma nüüd mõtlen, et kuidas siis pereis ütleb selle lõpliku otsuse, kas meie kosja kaup on nüüd koos. Jah. No, olgu ta siis... Korgi pealt ära, eks sa saa? Olgu ta siis olemas. Näed, kuule saame kaupa kokku, äkka, siis saab pulma ka. No nii, korg on pealt tõrvõitud, see tähendab seda, et kosjas kokku tuli. Näed, kuule. Jah. See on nüüd pudelisse pandud punane. See on pudelisse pandud punane, see on kosjavi. Jaa. See on kosjavi. Jaa. No, nõnda viisi. Aitäh siis, et meid ära kuulasite. Aga millal siis meil see pulmaprall peale hakkaks siis? No, poisil väga kiire või? No, ma mõtlen, et meil on seal paar vao otsa veel lahti seda Jõgeva Antsu. Ja ma usun, et õige pea võiks nagu ka pulmaga tegemist teha. Ei, meil täna kena õhtu ja rahvas koos. Aha. Ja. Söögid, joogid on juba välja pandud kõik ja keldis võtame juurde ja... Ja mis peus seda hoida tuleb? Oleme rääkinud, teeme täna ilusat pulma, aga noh, jah. Me sätime ennast orrugisse, teie siin ennast orrugisse. Ilusat põltsama tütreid ja tütar. Kõigile kuldsed tõmmud ja punased. Tervis!
kutsime siia Ruut Peigmeson samuti. Tervitage kõik korda! Ja nüüd mina ei tea, kallid noored, te näete, pulmamaja on teie suletud. Ja nüüd te peate selle pulmavärava avama, millega, kuidas me avame. Kuna täna on siin Põltsama kuldse pulmapidu, mina olen nende sulane hea abiline pulmavanem, siis et me saaksime pulmavärava lõhti, no siis ma pean ju võlts passi ära võtma või juba aegunud passi, sest kui ta on tühino, siis ta on aegunud. Ja et me saaksime edasi pulmamaja minna, ma siis vahetan ta välja. Ja ma teen, näete seda nõnda viis. Ega te tõmmud, Põltsama tõmmud tunned või? Vahva tüdruk, vahva tüdruk, pois, kes tema saab, või ma kadestan teda. Nii, passi vahetus on toimunud. Kas me võime tänava ruutpaariga pulmamaja astuda? Ootan sula. Jah, palun, jah. Ma ütleksin niimoodi, et ma soovisin neile edu ja õnne. Palun, edu ja õnne. Edu ja õnne minu poolt, tantsurühma Pantalone poolt. Me oleme mõnusad muidu. Ja iga midagi siis hakkame ilusti pulmaga pihta ja... Alati on nii väravas peos on alati. Pulmakapi, tule tagasi. No aina naabri memmele näe, las ta hoia. Las ta hoia. Soovin teile siis edu. Et teil oleks ilus elu ja mitte kaklustega mingi tüli, et oleksite õnnelikud. Nojah, kuld ja siis see kartul ja ega midagi siis. Palju õnne. Aitäh! Nii, ma tänan teid. Ma saan aru, et pulmavärav on siis nüüd avatud ja meie võime oma pulmamaja astuda. Nii, palun astume siis edasi pulmalaua arde. Pöstame pingid lähemale laua siia, rohkem lähemale. Ja pöörame laua rohkem siis. Olla seisab ikka või hoia taid õrgea. Nüüd on minu arv, kui võtsid siis hoia. Võike, õnne nagu tõrva ja nagu kive kruusaga rüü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 ü. Nii, pruudi ma, pruudi mille, ma põlen sinna juhu ja vaas. Ma olen ära kõnda. Noh, tule ikka pask kõnda väga kõnda. Ja nüüd siis, et me võiksime pulmapeol vasta edasi minna. Kulla esamees, luba mulle ka üks sõna natuke. Otsa laulikult. Ma olen ju poorimees. Ma olen suur tööd tein. Jah. No, ma tulin, panin just oma obekese kinni ja tulen astun ka siis tarre. Aga kõigepealt ma tahaks ikka pruutpaarile õnne ka soovida oma poolt. No lille mul ei ole kaasas. Aga hea sõna on. Obeles või jää. Mis sas? Tal kõht oli tühi. Nii pikas teekonnast käia, nii kui meie käisime. Jõtt, jumale õige, jah, jah. Ja eks ma siis soovi ka õnne. Ikka südames, ikka südames. Südames, südames. Mopsi ka võib anda kõige. Ja sulle, pois. Eks ma sul see sulase pois olen. No eks ma siis jään edasi veel, või sa mind välja kissi. No ja obes jätan ka veel alles. No sulle ka kõigest südamest õnne.
Nii, kena ilusate soovide eest, aga nüüd lootsi omale ka koht siin pulmalauaeres. Ma olen siin ka kuski võtta. Ja nüüd kallis pulmalauaes. Nagu ikka, meie pulmades on kõige kaunimad lilled on minu käes. Kõige kaunimad lilled meie pulmamajas on pruudi, mitte kim, nagu me oleme harjunud ütlema. Vaid pruutpaari lilled, sest neid on ju kaks, pruut ja peigmees täna meie ees. Ja pruutpaari lilled kuuluvad aukohale, pulmalaual kuuluvad pruudile ja peigmehele. Meie kõigi poolt palju õnne teile, ilusat pulmapäeva jätkuda! Kaasa, nii söödavad kui joodavad. Kuid oli üks kõige armsam leib, kõige kallim leib, mis pulmamaja toodi. See oli pruudi ja peigmehe vanemate poolt küpsetatud leib. Leib uuele perekonnale. Ja selle leiva üleandmise õigus oli vanasti nimetati teda isameheks, tänapäeval pulmavanemaks ja see anti üle vanemate poolse sooviga. Kallis pruut ja peigmees. Teie vanemate poolt ma annan edasi nende soovi. Olgu leib alati teie laual, olgu õnn alati teie majas. Õnne teile! Isa ehk lõikad leima viinne. Mul on rõõm tervitada. Võtame kinni vähemalt. Võtke kallis. Ole sa ikka sama tubli võidab. Ja, maga lapsi võidab. Sina tahad ka lapsi saada. Mina tahan ka, ja mida tahan ka. Kui tuleb sinu aega. Ära muuta nimelt.
mees , põleb tuli , põleb inimese elutuli , põleb sellest hetkest peale , kui inimlaps sündis ilma . minu käes põleb üks tuli , kuid neid on ju kaks , kaks armastavat hinge , kaks hinge , mis kuuluvad tänasest päevast teineteisele . minu käes põleb üks tuli . aga võtkem siia teinegi tuli , sest neid on ju kaks . minu käes põleb kaks tuld . põleb sellepärast kaks tuld , et täna siin pulmamajas palju-palju aastaid tagasi sündis ühes perekonnas vanemate armastuse läbi poeg ja teises peres sündis tütar . et jõuda tänasesse pulmamajja , nad kasvasid , sirgusid suuremaks , said täiskasvanuteks vanemate hoolitsuse läbi . ja siis nad läksid laia maailma , läksid oma õnne otsima , teadmata , tundmata teineteist . kuid tänaseks päevaks kahe armastava südame väikese väreleva tulukese valgel nad ühinesid , et olla uue perekonna õnnetuleks . Pruut ja Peigmees , vaadake seda tuld ja pidage meeles , tuletage meelde , pidage meeles , millal oli see päev ja see hetk , kui te esimest korda teineteist nägite , millal te esimest korda võtsite kinni teineteisel käest , millal te esimest korda suudlesite ja millal te esimest korda ütlesite teineteisele , ma armastan sind . vaadake seda oma pere õnnetuld ja tuletage meelde , millal oli see päev ja see hetk , kui te otsustasite luua oma perekonna . ma toon teile meie kõigi poolt täna siin teie pulmamajas süüdatud perekonna õnnetule . vaadake seda tuld ja pidage meeles , et inimese elu on vaid hetk . ma soovin meie kõigi poolt , et te suudaksite oma ühise elutee elada nõnda , et see oleks teie jaoks ilus hetk . võtke vastu oma pere õnnetuli ja asetage ta üheskoos täna oma pere loomise päeval oma pulmalauale . ja kui te tunnete täna ühist soovi see hetkeks kustutada , siis igal aastal selle külla tuli see valgushelk , süüdake vaid hetkeks oma pulma aastapäeval ja meenutage kõiki neid inimesi , kes täna on tulnud siia teie pulmapäevale teile õnne tooma . Õnn kaasa teile . et te kõik olete rahul , sellepärast et tema on leidnud omale tubli noore neiu , omale eluseltsiliseks , omale kaasaks . mul on hea meel , et ta keale omale nii ragi toreda kaasa on leidnud . aga pruudi suhtes on mul . Teine äi on ka nii kiire . ma ei ole päris õnnel pruudi . ja nüüd ma küsin pruudi käest . ma küsin pruudi käest , kas sa ütled ise kogu teie pulmarahvale , sa oled ühe asjaga patustanud , kui sa täna oma pulmamaja lävel
üle astusid. Mis sa, mis sa oli? Minu õde. Kas sa ütled ise või pean mina rahvale ütlema? Ütle ise. Vaat nõnda viisi need ruudid alati on, nemad kunagi ise ei ütle. Mis ma tegin? Aga siis ma ütlen, kallis pulmarahvas, teile. On ju meil eestlastel vana tore traditsioon, et kui neiu läheb mehele, siis tavaliselt võtab tema omale uueks perekonna nimeks peigmehe perekonna nimeks, ole? Nõnda tegid täna ka meie noored. Aga kas te keegi teist kuulis, et kuut oleks öelnud lahti oma neiupõlve perekonna nimeks? Ei kuulis. Keegi ei ole kuulis. Vaat selles sinu patt nüüd seisnib. Aga kuna mina teie abiline aitaja olen, siis ma püüan aidata pruuti praegu ka. Näed, võtame siin väikese sellise aluse. Palun tõuske nüüd püsti hetkeks. Ja tuleme siia keskempale. Siia poole niimoodi. Ja nüüd võtke see oma kätte. Võtke see oma kätte. Ja näete, mul on siin täiesti puhas paperile. Mitte midagi peale kirjutatud ei ole. Palun, ma annan see lehe nüüd pruudi kätte. Ja pruut kirjutab siia suurte selgete tähtedega oma neiupõlve perekonna nime. Ära ainult eesnime kirjuta, muidu jääd sellest ka ilma. Ainult neiupõlve perekonna nime. Sai õigesti. Nii, võtju kandik oma käes, sule pea mulle. Ma kohe kisin. Kallis pulmaravas, kas kõik näevad, on see pruudi neiupõlve perekonna nimi? On? Jaa, on. Nii, väga kena, see on pruudi neiupõlve perekonna nimi. Õige. Ja nüüd ma küsin kallis rahvas. Ma olen mõelnud, et miks meil Eestimaal on nõnda palju lahutust. Aga kui te tuletate meelde meie Eesti pulmi praegusel ajal, mida tehakse? Võetakse tühi šampanja pudel või mõni muu pudel ja siis aetakse see nimi sinna pudelisse ja öeldakse pruudile, et nüüd viruta. Kas siia põltsama jõkkeks ole või mõnda järgule kuskile vee kogusse. Või siis öeldakse, võta nüüd labides ja kaeva maasse. Aga vaadake, kui perekonnas tekib esimene pahandus või ütlemine, mis siis tal naisel on võimalus teha? Võtab labida ja läheb kaevab oma neiupõlve nime välja. Või hüppab sinna veekogus ja läheb toob selle pudeli välja. Aga et seda juhtuks, et meil Eestimaal oleksid tugevad perekonnad, siis ma kasutan ühte vana iidset maailma rahvaste komme. Palun pruut, süüta palun nüüd ise oma käega oma neiupõlve perekonna nimi. Aga see ei tähenda, et see oli halb perekonna nimi. Selline on Eesti tradatsioon, kui neiu läheb meele, võtab tema omale uueks perekonna nimeks, meidme perekonna nime. Aga see nimi oli, on ja jääb, ruudi vanemate ausa tööga välja teinud perekonna nimeks. Aga neiu lahkub täna siin oma pulmavajas, oma neiupõlve perekonna nimest. Ja nüüd ma küsin pruut ja peigmes, täiesti julgelt koguma pulmarahva ees, öelge selge kõlava häälega. Milline on siis nüüd teie ühine perekonna nimi? Milline on? Kartul.
No ära siis häbe nüüd juhidema. Kostis. Jah. Kartur. Ühine perekonna nimi on Kartur. Võtta omale naiseks põrtsama kuldse neiu. Aga ma loodan, et ka teisedki neiud, kes on põrtsama nii kuusaks saanud, ka põrtsama tõmbu ja põrtsama punane, ma usun ka nemad leiavad omale tubli head mehed. Aga nüüd meie punaminu jätk. Sest rahvidel pulvad on hoos, ja oled sa kroonetud peal. Seal poolus on ja sa rõõsada sõna, külvad kiia. Siis meie poolt tema siis me ei saa praegu ringi hoida kinni, nagu ma tavaliselt olen seda teinud. Ma palun nüüd meie näitemängu pulmarahvas kõik sinna poole. Võibolla me kõikitame otsus. Siia ringi sisse, siis meie tänast pruuti peitmest tulla ringi sisse. Seda ma teile ei anna, sest lapsed peavad olema terved ja tugevad. Väga hea. Varale. Ja nüüd siis laulame pruudipärja laulu, aga ennem veel
kui me alustame pruunipärja laulu, ma tuletan kõigile meelde. 5000 aastat on kõndinud inimese jalg sellel maalapil, mida me nimetame oma sünnimaaks. Aastasadu on siin töötanud tubli Eesti mees ja naine. Ja igal rahval on oma pidupäevad, igal rahval on oma rahvuspillid pidupäevadel mängimas. Meil eestlastel on see lõõts, torupill ja kannel. Nüüd kuulekem siis jälle hetkeks enne pruudipelemängu algus torupilli. Pruudipõrga. Nüüd, kus pruut ja peigmes on meie ees, saadame teid kõigepealt laia maailma omale kaunist kohta otsima, kus te saate hakata pesapaika punuma. Ringi rännanud, kindlasti olete oma selle kauni paiga juba leidnud. Nüüd on aeg tööle asuda. Aeg on lõpetada pruudi ja peigmehe mängimine. Aga ennem veel, kui te saate oma pesapaika punuma hakata, tuletage meelde meie rahva aastasadu tagasi elatud elu. Täna siin pulmamajas ma kuulutan siin peigmespoiss kõigepealt sulaseks, sest enne veel, kui Eesti mees ja naine said vabaks oma sünnimaal, olid nemad ju mõisasakste sulane ja sulase naine. Tee tööd paruni põldudel, sa sitkeks tugevaks meheks, siis tuleb ka vabadus sinu juurde. Aga sinust, kallis pruut, peab saama sulase naine. Kuid sinu peas on ju pruudipärg. Ma võtan sinult kauni ehte, ma võtan sinult pruudipärja. Viin sind ära pruudipõlvest, viin sind ära pruudipärjast. Pruudipärg nüüd lahkub sinust, pruudipõlv nüüd lõpeb sinus. Saagu sinust hellhoolitsev abikaasa, hea ema teie lastele. Ma võtan sinult pruudipärja, lahutan sind pruudipõlvest. Pruudipärg, see kuulugu nüüd teisele, aga sinust saagu hell hoolitsev abikaasa. Pruudipärg, see lahkub sinust, pruudipärg, see kuulub teisele. Aga sinust saagu tubli sulase naine. Sel ajal, kui sinu kallis kaasa mõisapõllul tööd teeb ja vaeva näeb, ole sina tubliks perenaiseks kodus. Tee tuli koldesse ja tee maitsev süük valmis. Ja kui sinu mees koju jõuab väsinuna vahes pahurana, siis ära talle midagi halvasti vastu ütte, vaid pane soe süük lauale, istu armsasti tema vastu üle laua ja vaata talle kenasti silma sisse. Olgem teine teisega, elagem teine teise jaoks. Olge mõnelikud ühises peres. Jätkame pruudipäeval. Sallias pruudipärg, ilus sallias,
olete pikalt sulase põlve pidanud, aeg on saada vabaks meheks ja naiseks oma sünnimaale. Aeg on ise oma põlde künda, aeg on ise olla omas kodus perenaiseks. Sellepärast ma vabastan sind nüüd sulase põlvest. Ja saagu sinus tubli töökas peremees oma põldude üle. Ma vabastan sind nüüd sulase naise põlvest. Ja saagu sinust hell hoolitsev abikasa, hea naine oma mehele. Kuid milleks katta kaunis tehed, milleks katta seda, mis sinu kallil kaasal armas vaadata hell silitada on. Sellepärast perenaise tunnusmärgi ma sinule vaid õlule seon. Sest tänasest päevast olete te mees ja naine, te kuulute teine teisele, te kuulute ühtsesse peresse. Ma palun nüüd siia tulla meie tänase pruutpaari emad ja isad. No, vanemad. Palun emad siia teine teise kõrvale ja palun isad siia emade kõrvale. Eks ole meil Eestimaal ikka nõnda viis olnud, et kui on pulmapäev käes, kui noored teineteist leidnud on, siis üks ema oma perest tütre ära saadab ja teine ema oma peresse uue tütre vastu võtab. Ja selle märgiks, et tütar on saanud suureks, on täiskasvanuks sirgunud, annab oma ema talle õnnistuse kaasa eluteele ning selle märgiks kinnitab oma ema tütrele pähe perenaise tanu. Ära tahadan ka, peab mul lihti taha. Parem luba kindiga, uksid võimiga. Laps on laps, mis tead sa, rumalad teel. Ei sa keegi seadida, samme elu teel. Igavesti laulma jääb ükski laululind, ega liblik lendama õiel tõiele. Noos kaud kiiresti kaub ilus aeg, järgi jääb vaid mälestus, mida aeg ei viin. Ja teise perema võttes oma peresse uut tütart vastu ning tunnistades teda noor perenaisena. Selle märgiks kinnitab tal ette perenaise põlle. Uus perekond on teie ees mees ja naine. Perekond Tartu on teie ees. Aga nüüd valis laavas meie pulmapidu tahad ju jätku saada. Meil on nüüd uut pruuti ja peigmest ju tarvis. Ja sellepärast lubage nüüd ma pöördun uue perekonna poole, kuna ma olen nende sulane, nende abimees, siis lubage nende käest küsida. Kallis peremees ja perenaine, ma näen teil siin palju rahvast kokku kutsutud, suur pidu on käimas, võib-olla ma nüüd üritan teid ebasobival ajal. Aga teate, igal asjal on oma mõõt ja aastad teevad oma tööga minu kallal. Olen hakanud väsima, aastad on läinud, tahaks nagu puhkama jääda. Ja aga ma soovitan teile väga tublisid noori, kui te võib-olla ise teate paremaid, keda soovitada, kes võiksid tulla teile minu asemele headeks abimeesteks.
Kas on perenaisel kedagi soovitada, keda võiks? Ma võtaks Enno. Millise? Näed selle sealt. Aha, nii. Ja vend palun siia, kuidas venna nimi on siis? Küsi väegast. Nii, kuidas on siis venna nimi? Ain. Ain, jah. Aga see on nüüd siis valitud peremehe abiline. Nii et tule nüüd siis peremehe juurde. Ja kallis peremees, see noor mees, kont ei ole küll eriti tugev. Aga sitke kont on ja sitke lehas on. Töömees on ta kõva, teeb puussepatööd, sepatööd, vahest nokitseb ka nahkehis tööd teha, aga rehnud teid tunneb. Kas sa võtad ta oma labimeks? No näed, saimegi peremehe labime. Aga nüüd, jah, nii, ma näed, juba keegi tahab, ei me kahte korraga ei saa vaja, ei saa. Ja, aga keda sina nüüd perenaisele toredaks abiliseks võiksid soovitada? Millist neiud sa mõtled, et oleks nagu temale suureks abiks kodus majapidamises? Ei või kõige tantsida. No millise vaata järgi? Kes siin kõige nagu on? Aha, no näed, see neius, jah, nii, palun. Ma kuidas, aga ise sa rääkisid kogu aega, et onu Jaan, tule mulle appi, ma tahaks hakata ka meele minema vasti, reimi vakka vaja täita. No, ise nüüd ta, lähme nüüd perenaise palkete, jah. Nii, kallis perenaine. Ei ootega me kaupale või koos, püha jumma. Näed, kallis pere, vaat see sama neiu ongi. Ütle nüüd ilusest ja ausest oma nimi ka ära perenaisele. Maali. Maali. Nii et Maali, see on naaber vallast Maali. Väga tubli tragi tüdruk, magab vähe, teeb palju tööd ja silma sõbale mitte ei lase. Ja miks pärast ma teda soovitan sulle? Tema on selline, kes temale meeldib kõige rohkem põrandaid küürida, pesu pesta, lapsi kantseda, söödab, joodab, paneb, magama kõik puhastab endale ja armastab laulda ja muinasjutu räägib. Kas sa võtad oma labiliseks? Joo. No näed, onki kaupad koos, saad naga varsti mehe. Oi, kui tubli. Perenaise selja taha. Ja nüüd siis vaatame, kuidas siis uu... Seljatahega te võrdsed tohi olla, ega seljaga. Seljatama, jah. Ja nüüd me vaatame, kuidas siis uus perekond on valmis iseseisvale eluteele astumiseks. Ma palun, otsustage nüüd ühes koos, ühte jalga. Ja astuge kolm ühist sammu elus edas. Ai, kus teie tulete? Teil on aega küll. Aga nüüd on aeg uus perekond pulmareisile saata. Aga ma usun, et te võtate oma perevankri peale nüüd ka oma emad. Palun emad, laste selja taha vankri peale. No ja ma usun, et kui emadu vankri peale on küllab, siis ka isad mahuvad. Palun ka isad vankri peale emade selja taha. Tere isi. Mahud täna, jah. Ja mis te arvate, kallis peremene peremes, no tänase üks piduliku päeva puhul, no võiks ehk need noored abilised ka vankri pera peale võtta? Jah, võib. Hüppake peale, Mali, hüppake peale. Nii, mahtusid ära. Tupi. Aga nüüd. Mul on siin ju pruudi pärg. Kallis Maali, kallis neiu, ma ütlen sulle ainult ühte. Mina ei tea, kui palju teie teinedest pärast tänast pulmapidu tunda tahate või teada tahate teinedest midagi, aga ühte ma tean. Iga inimene tahab olla õnnelik, aga selleks, et õnne leida, tuleb seda kõvasti otsida. Ma soovin kogu pulmarahva poolt sulle. Tahed oma õnn leida. Aga peremeel on 160 hektarit maad, seda künda. Nii et jõudu tööle sulle. Ja nüüd on siis aeg perevankis veerema lükkata ja neid pulmareisile saata. Sellepärast ma annan teile üle
teie perevankri Looga. Nüüd vedake kahekesi oma perevankrit eludel edasi. Õnneliku ühiselude algus. Ja nüüd siis läheme Põlvaraisile viimast torda Pruudi pärga. Rukketa seitse aasta veikult enda pärga. Nõnda viisi olete reisi teinud. Palun nüüd uut perekonda siia poole. Ei, Look on teie käes. Look on teie pereloog. Siia poole, palun sinna poole. Emad palun siia teie kõrvale. Isad ka sinna poole. Aga uus pruud paar nende vastu, pereme perenaise vastu. Nii, kallis pulmarahvas, kas teil on nüüd pruudi peidme käest midagi soovi küsida? Ei ole. Uue käest, vana käest juba igati kibega suuele ka nüüd vä? No siis lõikame kõik koos. Sule. Kiive! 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 Ja nüüd siis väikene tantsu lugu vahele, sest on ava valssi on uuele pruud. Paar! Ava valssi on emul ja palun, ei leia ma ühtega teist. Küll olen ma kossas kõik. Ega pulmarah pulgas on ikka ka neid teisi noori, neid ja noormi, kes kogu aeg teidest otsivad ja neid ja taha. Ja sellepärast näe, omal küll. Urve, kene ole, vai vaata minu otsa, vaata palun nüüd onu Jaani otsa, no tule onu Jaani juurde. Kas sa tead, mis ma... Mis asja pärast on häbi, et sa nii kena oled või? Jumal, sa oled... Miks sa ei ole, kui sa oled põltsama punane, siis sa oled ikka selle valme parema hulgas, ju, no? Vaat ise, kuidas sa õhetad armastusest kõik, no? Onu Jaan, kas mina ka ükskord meele saan? Aga ütle, kui sa nutad, siis ei saa. Kui sa nutad, siis ei saa. Aga ütle mulle, ära mulle otsa nüüd vaata. Pane silmad kinni, ütle, kus on see, kelles sa unistad öösiti? Ma ei tea. Nime ka ei tea. Kas naabervallas või siin põltsama linnas? Vist ikka naabervallas? Naabervallas? Vist küll on. Aga vähemalt esitähte sa tead nime. Jaan! Ei ole onu Jaan! Jüri! Ma olen muidugi liiga vana sinu jaoks, muidugi, jaa. Aga Jüri siis... Isa pea seda sulle ütlema, huvitav oleks teada. No aga ma tahaks nagu kosse tulla või tolle jottiga. Jaa. Muidugi. Vahed kosse või? Aga sa ütle ma nii, et keegi teine ei kuule ja siis äkki... Ma midagi saan aitata. Tõtsi ka või? Jaa. Nii. Ja nüüd? Mina ei ole midagi rääkinud sinuga. Mis on midagi rääkinud? Nii. Kui keegi tunneb... Mina juba võhtud, ma ei tunne. Öelge palun! Kuidas sa kõite millest? Kuidas sun nimi? Näed, ei ole see. Ei ole see. Kuidas sinu nimi on? Kaapale see, no püha jumal, kus ta siis on nüüd? Mis aast on sass? Nii. Aga kus, mis su nimi on? Selge, ei vedanud sul. Põltsama punane sind ei taha. Tema otsid paremat. Mitagi põleteta. Mis sinu nimi on? Jusenko. Ivo täna ei tule Ivo Landa laulatas. Ivo ei tule, jah. Ivo ei tule. Aga kas Juhanit on kusagi? Võtta ei tea. Aga Ivo istub siin. Ivo istub siin? Jah, jalg kiskus krampi. Näed, Ivo on jalg krampis. Tema ei tea, kus Juhan on.
Tal on teine nimi ka, ta varja. Jah, ta varja. Siis ma teen niimoodi. Kas Ivo Seckensberg ütleb sul midagi? Ei ütle. Aga Georg Hackenschmidt ütleb sulle midagi. Veel ei ütle midagi. Veel ei ütle. Aga nüüd tule ja ma ütlen sulle vaikselt kõrva sisse. Midagi hästi meeldib. Ma ei taha lüüa võõrskoha. Ei, ma saan aru, ära sa seda jumala pärast. Tule siia me ukse poole, siis keegi ei kuule. Kas sa tead? Mida? Kas sa tead? Juhal on aknendaga. Ei ole. Põltsamaal no, mis on üks kaunis neiu. Anna minna, mis ta on? Noh, kas läheme kohe või? Läheme kohe. Läheme kohe. Aga ma kardan natuke. Ei ole midagi. Kallis, pulmala. Tere. Meil on siin üks tubli noor mees. Ja tema ütleb, et tema kuulsis, et täna on Põltsamaal kuldse neiu pulma. Ja. Oli niimoodi, pidu käib, aga et Põltsamaal pidi olema veel ka tõmmu Põltsamaa ja punane. Ja ele. Aga jah, tal ei võinud, et ele ka aetakse sassi noort mees, sellepärast nii värises erutuses. Jah, aga kas sa tead, kus sa praegu seisad, kallis noor mees? Ma ei tea. Sa seisad oma unelmate neiu ees. Või? Lasku põlvili, mitte see on tema isa, aga võib-olla naabritüdruku isa. Vaata, see neiu sinu ees. Vaata temale silmi korraks. Vaata silmi, kus sa näed ta paremini. Ilusad silmad. Ei ole sinised. Ei ole sinised. On sinised silmad. Ma ei tea, ma ei vaata talle otsa juurde. Tule palun siin. Mina kaada niisuguse asju. Olge väe, aga ma hoian ilusti kõvasti te käest kinni. Tulge nüüd siia. Ja kallis rahvas, vaadake neid kahte noort inimest. Nemad on varsti teine teist leidmas Põltsamaa punane ja Ivo Seckensberg varjunimega Juhan. Ühe päevaga kohe kolm paari nüüd ka ei saa. Et ei. Siin oleks asi seda moodi, et kulla tütreke. Tule palun siia. Tore, et te nüüd kokku saite. Ja. Aga siin oleks võib-olla vaja anda natukene katseaega. Katseaega? Aga komissia. Poiss tuleb kohe võsast välja, et tema tahab aga... Võsast! Jaa, tema tahab aga punast, aga ega punan on sama hinnas, kui on kuldne. Tema lõhnab veel paremini. Oli ka nii või? Jaa, nii et võib-olla las nemad teineteist aastal aega vaatavad kaugel. Las ta tunneb tema lõhna kaugel. Ja võt siis alles saab maitsta seda punast. Seegi vanematel on alati õigus. Ma olen alati öelnud, et ka oma pojal olen öelnud, oma tütre olen öelnud, et kõik, mis ema räägib, tuleb ära kuulata öelda jah. Ja pärast mehed otsustavad tuas asja. Jah, mama! Aga mine nüüd istunutu siin. Ja oota, ei, issand jumal! Kallis rahvas, ma olen teie ees selleks, et meie täna... Mine ruttu võssa, häpenes ja... Mis tuu mõsa? Kus ei taha minna? Tule siia põle, tule siia, vaata, näed, seda mis tunned. Tuu me selle vene mees, aga nüüd ma ei tunne teile. Enam ei tunne, jah. Vaatku sugu nüüd. Vaata nüüd, et ole vanemate meele järgi. Mina rohkem ei näe, mina pole midagi teinud. Tuu me siin näe ju. Aga nüüd kallis rahvas, meil on aeg meie pulma programmisse haaris viimane vaat. Kuule kütreke. Ära mine siin halva tädi juurde nüüd. Kule ära, tütreke. Kas ma pean järgima? Kallis pulma rahvas. Eks uued noored ikka jälle teinedest leiavad. Kuid tänasel pulmapeol on meie noor paar uus perekond
muretsenud tagasihoidlikud kingitused oma vanematele. Ja see muidugi ei korva seda suurt vaeva, mida emad ja isad on näinud oma laste üles kasvatamisel. Kuid nad on väikeseks tähelepanuks ja tänuks tänase toreda pulmapeo eest. Ma palun teid, kallid noored, siduge nüüd kaela oma emale, et kes kõik laste mure oma kanda võtavad ja eks ole emad esimestele need, kes kõik laste rõõmud koos lastega rõõmustavad. Ema süda on hel süda ja ema hääl on lapsele kõige kaunim hääl. Ja tänasel pulmapäeval uue pere loomise päeval noored tänavad oma vanemaid selle eest, et nad on neile elu andnud. Kuid aastad lähevad ja isad, olgu nad nii tugevad kui nad on, aastad teevad oma töö ja isa tahab ikka rohkem sooli. Ja eestlastel oli vanasti tore komme villaseid esemeid kinkida. See oli kõige suurema lugupidamise märgiks. Ma palun tänastel noortel siduda kael oma isadele soojad salli. Ja kes on siis meile kõige kallimad? Ikka meie vanavanemad. Ja täna on meil siin kahjuks ainult üks vanaema, sest elutee raskused on teised nende kõrvalt ära võtnud. Kuid ka üks vanaema on suur rõõm uuele perekonnale ja tänu täheks vanaemale lugupidamise märgiks olen alati soovitanud kinkida vanaemale soojad villased labad. Kinkida sooja villase sooki. Aga selles peres ei ole enam vanaisasid, kuid täna need kaks noort ei mõista veel isegi, millega nad hakkama on saanud täna oma pereloomise päeval. Nad on ju ühendanud Eestimaal jällegi kaks suguvõsa, üheks suureks tugevaks tammepuuks, mille noored nõtked juured on nemad ise. Ja lugupidamise ning austuse märgiks oma uute vanemate vastu on neil täna siia muretsetud pulmamaja kaks tagasihoidliku kingitust ja need on väimehe poolt oma ämmale ja äiale ja minija poolt oma ämmale ja äiale. Põltsama kuldne läks mehele. Põltsama punasel on lootus järgmisel aastal. Aga võib-olla, et põltsama tõmmu. Seda meie kalifrahvas ei tea. Kuid Kosja isa on alati valmis. Pulmavanem on valmis. Meie kõik ootame. Eestimaal sünniks uusi peresid. Uusi lapsi, rohkem lapsi, siis me rahvas jääb elama, me oleme tugevad. Täna aga, kallid vanemad, on ju teie lastel pulmapäev, pidupäev.
Põltsamaa kuldne läks mehele. Ja nüüd siis, vanaema, palun siia tulla. Ma palun nüüd meie pillimehed üks tore laul vanaemale. Heidakene kõik, heidab lõnna, heidab kundise käima. Pärnakese võina ja urra, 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 kuni võtta väga jää. Pärnakese võina ja urra, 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 kuni võtta väga jää. Heidakene mõnes näe kadunab noorus, Kallur oli härrastel kokkul. Eidekene paneb käe kallumale kaana, härrates sõstel kokkul. Eidekene paneb käe kallumale kaana, härrates sõstel kokkul. Aga kallis vanaema! Aga kallis vanaema! Sul on ju järgmisel aastal väga tähtis päev. Põltsama punane loodab ikka, et on tema see teine tütar, kes mehele läheb. Ta joo kadu! Ta ei, ta on kusagil. Asu! Nii et aitäh ka vanaemale. Tubli tüdru. Ja nüüd kallis pihalas. Vanaemake nutta ainult, kõik saab korda. Me tõname kõik meie tänased artistid, meie tantsijad, põhimed, lauljad. Täname teid selle eest vaatamata vihmasele ilmale, et te tulite meid vaatama, kuulama, ühte ilusat Eesti pulma. Aga meie tänane peoõhtu jätkub. Meie programm on sellega lõppenud, kui teie ees on tublid Tartu pillimehed, Endel Kõrst ja tema sõbrad. Ja nemad mängivad kuni kella kolmeni öösel ja kui vaja siis ka hommikuni. Hommikuni mälestused hauani. Väga hästi. Kui õige maine juures ja terveks üksasi on tõmbas jalga säärikud, mis tõkkal piino mäe. Kui saare aina ette sai, siis läbi lukku alvai. See paistis maie palveri, mis plaane kas või mereri. See paistis maie palveri, mis plaane kas või mereri.